Nuestro invitado vía satélite es Neil McBeal, un oficial naval en descanso de Afganistán. Bienvenido al programa, Neil. Gracias, Tom. Oigan, yo lo conocí. Lo único que Neil quería al regresar a casa, y hago hincapié, de Afganistán, era su marca favorita de muffins para desayunar. Pero cuando fue al supermercado y apartó la última caja... Bueno, dinos qué pasó, Neil. BoJack Horseman, de la comedia de los 90, se negó a respetar mi prioridad. ¿No tienes vergüenza, BoJack Horseman, visto aquí estornudando en una fiesta de Navidad? Oh, no, esa fotografía. ¿Por qué siempre usan la foto del estornudo? En los años 90 nos reímos de tus payasadas. Oh, cómo nos reímos. ¡Ja, ja, ja! Nos deleitaban tanto tus hazañas. Pero cuando niegas la prioridad a los hombres y mujeres que luchan por nosotros, es una broma de mal gusto, señor. Una broma muy, muy pesada. Y me perdonarás si ya no me río ni un poco, porque para mí no hay nada menos gracioso que robarle la comida a Neil McBeal, el Navy SEAL.